Sele ilusuku lwesithathu uqalile umnyadala weNational Arts Festival noqhele ukusingathwa kwisixeko saseMakhanda eMpuma Koloni. Lomnyadala ubanjwe ngendlela enomehluko kulonyaka ngenxa yentsholongwane yecorona. Intatheli ye-SABC uBusisiwe Jemsana Mantashe uncokole nomphathiswa wezemidlalo nenkcubeko ephondweni echaza indlela abazawubetheka ngalo kuqoqosho lwephondo. Ngenene lusuku lwesithathu iqhuba umnyadala ofudula ubanjwa eMakhanda, kodwa ke ngenxa yokuba amaxesha wasafani asiboni kuphithizela kwidolophu iMakhanda, nalapho ngeli xesha kudla ngobe kanti kuyanyikizela ngabo bazenzela iintsimbi zabo bezama ukuzithengisela, bambi beye bekuyobukela iimvumi nabadlali beqonga inguphantsi phezulu, ingakumbi for abadlali beqonga nabaculi abasakhulayo abazama ukuzibeka eqongeni nalapho bazawuthi bazama ukuvelisa izakhono zabo. Ngenene amaxesha awasafani, kodwa ke masithethe nomphathiswa wezobugcisa nenkcubeko uFezeka Bhayeni. Mphathiswa, inkosi kakhulu ngexesha lakho. Ngamaxesha angaqhelekanga kakhulu anga, nantsi umnyadala wenzeka online, ithetha uthini lento kuqoqosho lwephondo? Masibulise kuwe Busi, sibulise nakubaphulaphula ekhaya. Siyavuya ukubamkela kwisuku lwesithathu kwintsuku ezili-11 zomnyadala obizwa ngeMakhanda National Arts Festival. Kuthi Busi, izimini ezingaqhelekanga ngenene njengoba ubuso utshilo, kuthi lento yokungayi eMakhanda siphithizele phayana sonwabele ubumnandi nobuncwane baseMakhanda kwezi ntsuku zili-11 inezinto ezibalulekileyo nezinto esiqondayo into yobana ziyasiqhwalelisa noko. Asazi kuba ingaba le nto izawuqhwalelisa kangakanani na uqoqosho nabadlali beqonga nee-artists ezisakhulayo, okanye mhlawumbi izawulikhulisa kangakanani na xa kujongwa ngendlela engenye enothi ithathwe. Kodwa ke ngoku masithathe intambo sizibuyisele kuni estudio.